Ayaqhuba amalungiselelo enkonzo yokuqala emswaneni neza kubanjwa ngecawa yamaxhobe enyikitya yokufa esube imiphefumulo yabantu abali-18 kwimpelaveki epheleleyo lusikisiki eMpuma Koloni. Uza kuchitha iminyaka emihlanu entolongweni wayesakubanga umphathi oyintloko wezimali kwinkampani Steinhoff uBen Lagrange ngokuphathelene nebholo lobuqhophololo le-200 billion rand kule nkampani. He asked me, "Coach, please don't call me. I'm not ready to come because of personal issues." Umqeqeshi Bafana Bafana uHugo Broos ubhengeze iqela lakhe liza kuqhubisana neCongo kwimidlalo yokuzibekela indawo kwitumente ye-AFCON neza kubanjelwa eMorocco ngonyaka ozayo. Sinamkele kwindaba zethu ngokuhlwanje Andambe Ndodwa Ndamba noPhumza Sikhumba noyitolikyo olwimi lwezandla Botani Mzontsundu. Ayaqhuba amalungiselelo esikhumbuzo somngcwabo esakubanjwa ngecawa samaxhoba ali-18 aphulukene nobomi bawo kwinyikitya yokufa yempelaveki epheleleyo kwilali yaseNgobozane lusikisiki eMpuma Koloni sele ekhona umuntu oncinwa ngemibuzo ngabakwantsasana nangona ngekabikho mntu sele banjiwe ngokwayamenene esisiganeko kuza kuthi ga ngoku kanti ke ngalo elithuba siqhagamshelana ngqo nentatheli yethu Ntsiki Noyiya elapho elusikisiki. Ntsiki, masikwamkele kwakhona ngokuhlwanje ingaba hamba njani amalungiselelo enkonzo gqwala emswaneni kwaye ingabe xa usezela umoya apho ngoku imeko injani? Elisa, amalungiselelo okugqala emswaneni ngecawe ahamba kakuhle kakhulu. Emalanga namhlanje ukugaleleka kwethu apha sibonile ogandaganda belungisa apha kwesisiza silapha emva kwam kulapho ke kuzawugxunyekwa khona intente ngokusukela ngomso. Abantu iintsapho ke zizawukhunjulwa zonke apha zoli-18 ngecawe nangona imingcwabo usapho nosapho luzawusingcwabela kodwa ke amalungiselelo Lisa ayikokubeka nje intente kugcwale abantu kuqhutywe inkonzo kodwa kuninzi okuhamba namalungiselelo kanti ke ngoku sikunye nonkosana uChulumanco Sigcawu ozoke asityebisele ngenxalenye yamanye amalungiselelo kwanye nendima edlalwa bukukumkani bamampondo. Masikwamkele kwindaba zethu nkosana, ingaba ubukumkani bamampondo bona budlala eyiphi indima and zeziphi ezinye izinto eziyinxalenye yamalungiselelo okugqala emswaneni ngecawe? Ndiyabulela Sisintsiki, ndibulise kubaphulaphuli bonke. Sisintsiki, ubukumkani njengobuvile sincedisa iintsapho zonke ezithe zachaphazeleka kwesisehlo sehlile apha eNgobozane Sibi. Thina okwethu sesanqonqoza eminyango yohlukeneyo yonobhizinesi ababucala samkelwa ke nguAvbob Insurance abathe bazoncedisa ngokufihla zonke ezintsapho zoyi-18. Sithe ke sisenza njalo kanti noRhulumente wephondo unezongcinga kungoko sithe masidibanise iinzame zethu ezakakumkani ezobukumkani nezikarhulumente ukuze sikwazi ukukhapha ezintsapho zonke ezifunayo nezinqwenelayo ukuncediswa. Sibulela kakhulu ngexesha lakho lo nkosana uChulumanco Sigcawu ophuma kubukumkani bamampondo apha emampondweni elusikiseki. Ukanti ke Lisa, xa ndibalisela banzi ngokubanjwa komuntu butshilo xa ubusenza ugabula izigcawu into kokubana ukhona umuntu osenqakulwe uyancinwa setha njengamapolisa. Sithe xa besibuza ke umphathiswa okwi-ofisi yobongameli okwajongene nabantu abangomama kunye nolutsha nabo baphila nokukhubazeka, simbuza into kokubana njengoba ebethe amapolisa sekumbovu into yoba kubanjwe abantu mayelana nesi siyile kwatsho ke into kokubana eli tyala alifuni ukunqanyelwa kuba kukubulala okucwangcisiweyo. Ukanti ke nalo iofisi kamkomishinala wamapolisa kuzwelonke ukhuphe ingxelo ethi abafuni ukunikeza onondaba ngeenkcukacha abazifumanayo ngosuku nosuku khona ukuze bangazibhudi izinqe ukubamba barhanelwa. Lisa, sibambe ngazo zibini kwintatheli yethu Ntsiki Noyiya. Basothukile abahlali baseDelft kwiphondo lentshona Koloni emva kokufunyanwa komzimba wenkwenkwana ebineminyaka eli-12 kuphela ubudala nethe yanqunqa. Sithetha nje amapolisa akhangela abarhanelwa ababandakanyekayo kwesi siganeko kwaye usapho lwale nkwenkwana luthi lufuna impendulo. Kanti ke mawethu sithanda ukulumkisa abo banentliziyo ezibuthathaka ngeli nqaku.
Le nkwenkwana yaseDelft uKaylee Mseis ebefunda kwibanga lesibini utshiswe umzimba wakhe emva koko walahlwa kwindawo yokulahla inkunkuma. Usapho luthi lusothuke kakhulu sesisiganeko kwaye umzimba walo mntwana ufunyenwe kufutshane nekhaya lakhe. Ek het baie hartseer gevoel want die readers die so sy body gelyk het. Yophuke kakhulu inhliziyo yam kukumbona umzukulwana wam ekwisimo esinjeya. Uphulwe imilenze nengalo etshisiwe. Kube buhlungu kumbona sele ebhubhile emva kumkhangela ubusuku bonke. Sisebumnyameni sisazama ukukhangela ukuba zithini izizathu zalento. Kodwa ke ikhona indoda ethathwe ngamapolisa kuba ifunyenwe inegazi. Silindele ukuva emapoliseni omkhombandlela. Esi siganeko sesinye seziganeko ezixhaphakileyo kweli phondo kwaye kuhlaselwa abantwana. Ingxelo zithi kunyaka ophelileyo ngabantwana abayi-212 ababulawayo ze abayi-419 basinda eNtshona Koloni. Amatshantliziyo kunye nemibutho yasekuhlaleni athanethemba lokuba emva kwesi siganeko bazokusebenzisana beluluntu ukuzama ukunqanda lo mkhuba. We again will be looking at what is it that we need to do to increase the protection of children in the community. Delft, and like many other communities, similar communities in the, on the Cape Flats and elsewhere in the Western Cape and across our country, is struggling to keep their children safe. Usapho lwalo mntwana luthi lufuna umthetho udlale indima yawo. Umphathiswa wesebe lophuhliso loluntu unkosikazi Sisisi Tolashe uvakalise inkxalabo lizinga eliphezulu lokusetyenziswa kotywala kweli ngabantwana kuquka nabantu abadala. Unkosikazi Tolashe besenza intetho ephambili kumsitho oqaphela usuku oluchasene nokuselwa kotywala kwihlabathi nobubanjelwe eMgungundlovu KwaZulu-Natal. Lo msitho ubugxile kakhulu kwifuthe elibi lokuxhatshazwa kotywala kwiindawo eziliqela kweli. Ngokweenkcukacha manani zakutshanje, linyukile inani lokuxhatshazwa kotywala kwihlabathi jikelele kule minyaka eli-10 iphelileyo, nokuyinto umphathiswa wesebe lophuhliso loluntu athi ikhokelela exhatshazweni kwabantwana nabasetyhini. It is now a scourge, and if we are overwhelmed with gender-based violence and femicide, and then there's another scourge, thina bomama sifana neentaka, because in all these we become victims, not only us but us and our children. Ngoba sesibona into embi manje yokuthi nabafana abasindi. Umphathiswa wephondo uthi belisebe sele bequlunqe isicwangciso esingundoqo esijolise ekusombululeni imiba yokusetyenziswa gwenxa kweziyobisi nokuthengiswa kwazo. Sifuna ukuthi lo mcimbi lo kaMinister ungabi i-event kodwa kuqhubeke emphakathini ukuthi umyalezo enuthole la nikhulume ngawo ukuze intsha ingafaki utshwala kuma-juice bottle yezikoleni. Abantu abadayisa idakamizwa bangasebenzisi intsha yethu ukuthi bayiphathise ukuthi ayiyobadayisela ezikoleni. Uthi ukwanda kweendawo ezithengisa utywala ekuhlaleni kuphembelela ukuxhatshazwa kotywala. How come that the whole street of about 120 people can have more than 3 taverns? We are then saying police must play their role. Isebe lithi eliphulo liza kuqhuba minyaka yonke ukuze ukuxhatshazwa kotywala kusiphulwe neengcambu. Oyisakubanga umphathi oyintloko wezezimali wenkampani Steinhoff uBen Lagrange ugwetywe iminyaka eli-10 eqamele ngenqindi eziseleni ngendima wayidlalayo kwibholo lobuqhophololo kwinkampani Steinhoff International. ULagrange uzachitha iminyaka nje emihlanu yesigwebo sakhe emveni kwesivumelwano sakhe norhulumente sokusebenzisana. Ukanti esi sigwebo samkelwe njengenkqubela phambili mayelana neli bholo lobuqhophololo lemali ngaphaya kwe-200 yezigidigidi zerandi. I think on one side, I'm pleased that somebody's going to jail for quite a serious crime in the history of South Africa. But of course, I mean, it could have been better if they were going forever. So the police worked hard, and I think they need to be commended. This case was very complicated.
Ityala lobuqhophololo elibandakanya owayesakubanga umphathiswa umnumzana uZizi Kodwa kunye natyholwa naye usomashishini uJean McKay lihlehliselwe umhla 24 kule imiyo. Kwinyanga ephelileyo eli tyala lithe lahlehliswa ngenxa yeenzame zikaMcKay zokuba izityholo ezijongene naye zirhoxiswe phambi kokuba ityala labo liqalise. Iqela lezomthetho likamnumzana Zizi Kodwa lithe laphakamisa inkxalabo yalo malunga nokulibaziseka kwetyala kwaye namhlanje lithe laphawula ngenjongo yalo yokufaka isicelo sokwahlukaniswa kwamatyala kwanokuba lichithwe eli tyala. Umnumzana Zizi Kodwa noMcKay bajongene nezityholo zorhwaphilizo. Umasipala waseMfuleni nenkampani ephehla umbane uEskom batyikitye isivumelwano sekusebenzisana ukuqokelela ingeniso ukuze kuhlawuleke ityala lomasipala onalo ngaku-Eskom okulandela ukuqengqeleka kweentsuku abasebenzi bengahlawulwanga imivuzo yabo ngenxa yokumiswa kwe-akhawunti yalo masipala ngu-Eskom. Imanyano emele abasebenzi isamu ikwamkela ukuhlawulwa kwabasebenzi ikwaphakamisa isisombululo esisigxina ukukhusela abasebenzi. Intlanganiso yasekhusini phakathi komasipala waseMfuleni no-Eskom izale amathokazi kulandela ukumiswa kwe-akhawunti yalo masipala ngenxa yokuphanza ukuhlawula ityala lakhe lale nkampani ephehla umbane. As the municipality, if there's where you need to enforce a credit control, enforce it together, and Eskom bill customers at a tariff of Eskom, and whatever is a different, you take what is yours, and the different, which is a profit margin, it will go to Mfuleni. And that part of profit margin, we have agreed that 10% of that, it will be paid, to Eskom towards the reduction of the historical debt. Lo masipala uphantsi kwenkqubo yokuncediswa ngokuhlawula ityala sithetha nje. Ukungahlawulwa kwabasebenzi kubangele ukuba babeke izixhobo zokusebenza phantsi, nto leyo ebenefuthe libi kuhanjiso lweenkonzo. We had an agency agreement that was signed, and the attachment of our account was uplifted, and then salaries were paid. So salaries were paid, but I think those who may say that they don't have their money, maybe because they're using a different account. Most of them have got paid. I think it's only few. It will go from one bank to the other. But does not necessarily mean we are happy as a union. We're still not happy with the situation. We want a sustainable solution to this issue. It negatively affected, in many of our communities, with many of our councillors reporting on the sewer spillages, in their communities. Unfortunately, we couldn't attend to them. And those were the critical ones. On the electricity outages, if there's an electricity crisis in a certain area or in a certain house, we couldn't respond. Kambi abasebenzi baza kubuyela inkomeni ngomso. Uzityandigila kwincwadi yakhe esandula ukupapashwa umfundi wedyunivesithi yaseFort Hare sibe nodliwano-ndlebe kwiveki ephelileyo no-Abongile Ngqeleka noyinzalelwane yaseMount Frere ebalisa ngencwadi yakhe ethi Nakhane nebalisa ngokukhulela kwakhe kwikhaya lenkedama kwanokuhlukumezeka kukadade wabo. Rhabulapho ungafinci uzivele ukuba luhambe njani odliwano-ndlebe. Kwincwadi yakho ubalisa ngendlela okhule ngayo uthi ukhulele kwikhaya eligcina abantwana abaziinkedama emva kokushiywa ngabazali bakho usemncinci kakhulu ukwabalisana ngodade wenu owathi wahlukunyezwa ngutata wakho ngokwesondo ze wakhulela umntana onguNakhane. Ufike njani kwisigqibo sokubalisa ibali lakho? Ndingatsho ndithi incwadi le uNakhane ndandiyibhala njengencwadi yokuphalaza imbilini, incwadi yokuphalaza intlungu. And le ntlungu endibhala ngayo kuyontlungu engathi yenzeka kumndodwa nakwabanye abantu izinto ezenzekayo qha abanye abantu baye bangazithethi ke ezi zinto. So ndaqonda mandihlale phansi ndityikitye le ncwadi. Ndiye ndafikelela kanjalo kwisigqibo sokubhala le ncwadi ukuba ndikwazi ukuphalaza imbilini, and izinto endibhala ngazo apha izo zinto endingathi zizinto ezaziwa ndim ndodwa okanye ezenzeka kuthi sodwa, kodwa zizinto ezenzeka kwindawo zonke jikelele ilizwe eli nehlabathi liphela. Udade wenu Abongile akaphelelanga nje ekukhulelweni, waye wosuleleka nayintsholongwane ye-HIV, futhi akaphelelanga nalapho waye wahlukunyezwa kwakhona liqabane awayethandana nalo. Ingaba umyalezo mni ozama ukuveza kule ncwadi? Kule ncwadi ndizama ukuveza ingxaki nendlela abantu abathi bahlukumezeke ngayo, isikakhulu abantu amanina, ngoba izinto ezininzi ziyenzeka kakhulu. uVictor ubethiwe wasweleka, uVictor naku umzimba ubhaqiwe endaweni eMfuleni ethile,
uve kuthiwa nanko akazi ukuba kwenzeke ntoni kuyo ngoku apha kule ncwadi ndandizama ukudlulisa lo myalezo lo uba zininzi izinto abantu bathi bajongane nazo kodwa nje ziye zingathethwa ngamaxesha amaninzi kuba abantu bayoyika uba umuntu eme athethe inyaniso ngokule ncwadi lena kuqulathwe inyaniso zodwa yikho enye into ekhona kule ncwadi ethi Nakhane. Ezi ziganeko zenzeke phambi kwakho okanye ezinye uvile ngazo, ingaba oko ubomi bakho bukuchaphazele njani and mhlambi nezinto mhlambi nezigqibo zakho wena ngendlela ophila ngazo ubomi bakho? Hayi ezi ziganeko bendisemncinci kwenzeka kwazi ngoba esi sokusweleka kasisi usisi usweleke bendisemncinci kakhulu bendisahlala kweli khaya eligcina abantwana abangena abazali kulo kokusweleka kwakhe kodwa ke ndayanga ukuthi ndikhula ndabona uba nami ezinye izinto ziyandichaphazela kodwa kufuneka ndizame ndingavumeli ukuchaphazelwa zezinto kuba abantu abaninzi sebenza izinto abenza izinto ezimbi ngokwapha phandle kubantwini abangamanina ngabantu ababelungile nabo apha kwindawo esihlala kuzo kodwa ngenxa yokuba bajongana neengxaki ezininzi bekhula abakwazi uba bathi bazilungise zonke zithi zibabethe ngokwengqondo ke ngoku abanye babo baphethe sebesenza izinto ezingalunganga so ndazixelela ke mba andizuyivumela noko ke leyo mandizame ndiziphe ithuba nditshintshe ubomi ndingathathi yonke into eyenzekayo ndiyifake engqondweni ndicinezeleke ngokwengqondo. Kumaxa abaninzi abantwana abakhule behlukunyezwa abakhule in fact phansi kweziganeko zokuhlukumezeka bakhula benentiyo emandla. Ingaba mhlambi nina uNakhane nimxhobise njani ukuze akhule engumntana oconfident nomntana mhlambi ozixabisileyo nozithandayo? Kukubi umxelela xa uba yonke into eyenzekayo yenzeka and kwangezo njongo zakhe kuba xa ingayixelelwa kwasekhayeni into ahambe yiva pha ngaphandle qala apho ingxaki xa izofika pha ngaphandle axelele ezinye izinto azibona uba kamkelekanga walapha ekhayeni sozamkeleke naphana ngaphandle uzothi usuka agcwale izitratha umntwana ayohlala ezitratweni ke ngento enceda ukuhlala naye phansi axelelwe kakuhle uba kwenzeka oku noku njengoba sekwenzekile akonakalanga nto ungomnye wethu wena ngowalapha ekhayeni. Senza kanjalo sisi. Ubundlobongela noxinzelelo lwengqondo nokuhlukunyezwa kwabantu basetyhini yinto ngoku esijongene nayo imihla nezolo kwelizwe loMzantsi Afrika. Ingaba mhlawumbi nina xa nijonge ucinga uba kungaliwa njani lo mkhuba? Lo mkhuba lona ngumkhuba obuhlungu kakhulu sisi kuba apha eminyakeni phantse qho elokonyaka bakhona elaa xesha lifikayo ufike kudityana kuthiwa mayiyeke ukwenziwa lo mkhuba mawuyeke ukwenziwa lo mkhuba kodwa lo mkhuba uyaqhubeka wenzeke ke ngoku njengoba sowenzeka sithini thina ngaloo nto ngoba siyazama ukuthetha sithi mawungenzeki kodwa uphinde uqhubeke wenzeke sizothini ke ngoku thina njengoba sekunjalo ngoku kufuneka ke lapho sihlale phansi khona sizame izisombululo ke ngoku and izisombululo zizophuma kwalapha ukuthi ngoba ikwasithi thina abantu abaye benze ezo zinto ezo so funeka thina siphinde sizame sidibane sicebisana uba makwenzeke into and isisombululo sikwakhona sikwalele kwalapha ukuthi sikwasiso kwa esi siqulathwe yile ncwadi ke lena ethi Nakhane eso sisombululo. Masiphosa amehlo kwimozulu nesiphathelwe ngithabile Makhaphela. Badbabe ngasibini kuwe mamqwathi noncuthe deskeni yenu yendaba ndikubulise nawe bukela apha ekhaya ndikwamkele bethuna kwiqonga lami elikhulu qonga lele mozulu igama lam mna ndinguthabile Makhaphela inziwakazi yasebathenjini mvanje nantsi imozulu siyayivula ke bukela kaloku apha ekhaya ngokuphawula ezamvanje iziganeko kuMzantsi Afrika kuphela noko imeko futhi iyathembisa pha kwaloko nalo ilanga livela kamnandi pha kumazantsi ediyara noxekuseni bevuka ngengqele phaya ngesasibhozo iyatshintsha ityhile pha ngorhatya futhi beyivala kamnandi ngo-2017 zibukela ekhaya amaqondo wakho lawa phansi kaloku naphezulu sivule kaloku iphondo lokuqala lethu lipha lona empuma koloni pha korhafu ekuseni wakhona lamafuthi ehamba nenkwanka pha erhafu ngo-10 degrees xa beyivala kamnandi mini pha kokalanga kwakhona ilanga ngo-31 nantsi bethu imozulu pha ephondo lase-Free State ngomsa amazantsi futhi pha e-Free State njengapha eBloemfontein phakathi futhi kuyabanda xa bevuka pha ekuseni futhi ngala 5 degrees baqhuba nosuku pha koVicksburg livela ilanga ngo-24 degrees emini nansi bethina kaloku imozulu pha ephondweni lasentshona koloni ngomso kwimpuma yelaphondo phaya umzekelo pha koGeorge ekuseni futhi ngala 11 degrees libikwe kamandi futhi ilanga lihlabula umhlaba phaya xa besonga imini ngo-28 degrees kanti ke bona phaya ephondweni laseNorthern Cape ngomso kwakhona pha kwimpuma yelaphondo oDiara pha kumazantsi ngesasibhozo ekuseni futhi liyaphuma ilanga kuhle pha kucwengile ngamashumi 27 mbukeli wami ekhaya nansi kaloku imozulu pha ephondweni laseNorth West ngomso kumazantsi elaphondo Moruleng phaya neziphaluka ngo-8 degrees ekuseni futhi Bloemhof kuyabanda pha ekuseni futhi ngo-7 degrees kodwa itshintshe iguquke ngo-27 xa bezawulala
kanti bona phaya ephondweni laserhawutini bethuna kulapho sikhoyo amazantsi futhi Carlton Vile ekuseni futhi ikhona ingqinana njengephi phaya nomsingo bandayo ngala 6 degrees ekuseni futhi bayayivala kamnandi kodwa ngorhatya phaya eMine Springs ngo-23 degrees bukele ekhaya sinyuke sithe chu apha eMzantsi Afrika phaya eLimpopo ngomso phalaburwa kwimpuma yeliphondo ngo-14 degrees ngexesha lasekuseni futhi bayiqonge imini yabo kamnandi futhi ngamafu njengephi ka-25 degrees phaya ngorhatya xa sisehla kanjalo sijonge iphondo lethu lapha ephondweni lasempumalanga ngomso ko-standard nekuseni ikhona lanqele phaya ngala 4 degrees kodwa bukele iyatshintsha laphaya eErmelo futhi kuhle noxa kubanda ekuseni ngo-4 kodwa phaya emini ngo-19 bukele ekhaya ndivumele bethuna ndiyivale imozulu kokugqibela phaya KwaZulu Natal Kokstad kuyabanda ekuseni ngesine baqhube ngosuphaqa baqaba ngamafu ngorhatya ka-23 degrees efana nqwa ke phofu naphaya eThekwini ngo-23 degrees mna ndithanda kangaka xesha lemyoli kanti ngowafumana la manqaku namanye kwiqonga lethu le-YouTube nelithi Indaba Zethu 163 bayabuya ke oogxa bethu bezindaba zethu ngomso kwangaxeshanye kamnandi mawethu.